Lamsukulu korokna haini hai ojrao norok khnai tongo phoning ni bisingtui belai khana wan ma singsa tripura hasteon salni saltam romoi je Koktwma social media viral longi tongmani norni bwskango khorokni borokno ang ojrao phoning ni bisingtui tui phaika norok jotono ojrao khnai tongo Khorang the boy channel o haidi hingke ang norni bwskango khorokni borok sabo tai tamono tui sungna nai tamono tui sana nai tamono norokno khnarina nai puilano borok bai jeng dakti dakti kok salaini jora kisijani bisingo norokno khnarina chatungnai lamsogo takuk Rahul te bukuk Rajkanya Rupini no norok Khorang da khnai tong khnai tong jeng khnai mangkha nung Bengaluru tongni khnamani obo busu jati kubui nung o jorao nung Bengaluru ndo tongi tong Bengaluru no hengke je tabuk social media o otor kaisa viral longmani nini bihik nini location haike ba bukuk Rajkanya Rupini ni location Nitu Das Borok nini bisingo kaisa chasmai tongo tai nokni nongkhari khari thanglai mani norok omo bofuru saimangka ang gangkai ani bihik bai kono wale chelai kuroi kahano relation choli tongo borok bofuru chimi sinelai ama relation tongo ang kun semia jebro borok 1 tarik ni di borok ayang ani bugrazu songyang thangmani yang pruti ani nokni borok tau ungko nehe rok ayang nogo thang hole ayang ani bugrazu somokun semia sini relation kono wale chelai kuroi udah hotel sana sih bo thangpai utama ke ulo si seman uje abo buribo ani mayo noklai ta aino relation kita ketal no ani mayo noklayo abo si mayo ni butero bai thang ni samakna ta 1 tarik April ni 1 tarik ta takuk Rahul saboni ni mayo iko tabuk mayo bil motamu kono iko tabuk je chala Kharnai ni bil bihikta Rukshi konna nogodo thang ini borok hari ini atas sebeli jaga borok Kharnai semia nini charai do tong charai rok dong kalau kerja tu dah kelas 4 lagi ko bono wesen bor dikero kelas 3 wo tabuk ke sok bai tong nini charai aku kelas 3 wo pori kong ta bo taplai kelas 3 wo kau hengke nung tabuk tamu wan sogi tong nung tripura hasteo khwna da wan sogi tong Bengaluru ang tripura hasteo khai tu umat edisile payo tam nengke ang selai Khorang khnayang tongkha lukurok boni kisa sound disturb hai khanaw chung hengke nini Khorang ang umat no final hin tongta nung nini bihik no tabuk tamonai nini bihik je Nitu Das Bai khari thang hnei je Koktwma je viral longi tongmani tabuk boromo naisungma kai taw tamni hengge na de kaisa family sikoncha tinabo family kaham komani jorao bufro kubul khakun kono semia kifilima hange bele hamata tamni hengge boromo kita sasti borina nai tamni hengge next generation logo jate ama ingeti next time logo borok am ingeti ki angkita romima hange bele hamata tamni hengge family bo kaisa to busa bo mata to busa to kabui muti to gumana khatang je lumi bo to saka bisi busung norok ni Nokhung khalaimani kaijak mani rok chung kaijamani 10 বছর ni bisi kai to 12 বছর kakhna kuno wala chulai kuno inuko kuno problem kuri happy family te busa mata to kuno tana ne bo kuri nona na bo kuri kuno সমস্যা kuri bukro ama inka kuno kana ngai ban chu timaya je pro khare tang afro chimi segono borok bisi busuk romoi eba keba sal busuk romoi rok borok nini bisingo kok rok tong mane kok rok laimani tong lai khana nang saidaman abule kuno semi adara nang kamiu phaipru ro abule kuno semi ata nang kami phaipru ro amai to kok ta kom kono sai to nang kamiu phaipru nini bihik nin location saubai kok sa nang ke waisa sikpan da jara roksa nang nini bisinga bonati kuno
obodo tong Ang boto sini sungta kami wala sulai kuri ang to asu boto tamani amai rognu giani bagai mana poche tawi tongda bo amai nglag na rokne iko yango ani bugra juk sumai koksa ngai yango ani kalu sali rok mano boro bai koksa wata jara jara kai kun amai talar bai tongma roknu gia bosik dukha nang nini bihingna kalangi thangmani tabo jrate paithak nang boi malai thangmani mai 2 বছর ni bisi rok na 2 bosor bisikni heromai nang kamio sokpaya kami sokya kota hingke o bisikni ni bisingon da borok knai kok onglai khana nang tam honi wansu ang mahai agi to dibo kok to kaham sai tong do ngai mahai mas kacar ni sikan kita mane walai mani hai ga tam ni ngai kaisa din bandu ni dong do yango borok cerai no jekro tungsana tang iskulo apur borok mala yui borok mare marang leka ngai o borok bai tongpru ni sini kita bini mane tomong tamong kok samaro kita change umahai ma tonga tangge borok gerai lewin mane sumbai yang thango ni sauta ngai anga probo mana kega nong cerai no kibi yang roga suta puli nogon tongli din chal hamyar roga suta bere din tamani bosawang bore roksana musungo bore bagana thango bore roksana musungo ni sauta hingke nang tabuk a bini bando bino nang tudasini bini mare no bodo o borok bai malari khana ni wansuk tangai nang bonni mare bai berai mani bono sajakli ya ongkhana ang agi to kaham nang na hin tongo tam nge bini busai chong agi tini kacha dol baksa haino engkai ang to bini bandu bino kuno amhai hamyar kini wansu ya abu mai khabar thamani porichi amai hamya ko rokhna uda engkai bini bandu bile tongi ni sikang bo amai kuno bini character ro kanga su hamya tumi dia ya tabu bui bai bere ka apun pore ni kita সংসার bo kaisa keling hain kata engkai ang abun wansu go bini bandu bi somai tongi no ma herong khana ni wansu uda takok rahul nang nini bihik no nin location no nang kamio saubai kalangi thang nogo nini bumau phasung bai kalang chung gangkai ora ani ama babu tu kure ama sung tongo gai daro sung tongo basi sung tongo gai ani bo family no tongo alada ama chino kalangi thaman ta kaisa bihik asu bosor 10 bosor 12 bosor kaisa বিশ্বাস tongo je bo ma haingla kini ang wan sugi time je bo ma haingan huni wala kono sele kono family ro wala sele kono asu ga ma haingata karna ni kono wan sugi gyang nini dara song nini basi song hingke waisa sik phano bono kuno bobai o chala Nitu Das Bai nongkhari thangmarok no dunu hin saideman borok to mane phone bai busy ronu go ni sa korok samarok gai borokai ang bai ro si kok sa kanan dong ta ang to mai sadar khase to man ba korok sajago ani busara bai ko sa hakal pala su maya nang lai kok salai ko kongo hakal no borokai ang bai kok sa ni wan su tong puta takok rahul ning to saka nang bisikni romoi kamio sokpaya hingke nango bisikni romoi bengaluru samung tangi tongoyo nokhungni bagai hasteni fataro hingke ningke bobahai samung rok tangi tonga jalo ang gangkai hotel management no job khai tong dara nadi tam hingkai tripura rogo asu kuno samuru ni je angkai fatar hase phaiba no kuno mukhusuk samung khai akunoi para wathang kuno mukhusuk business kono khai no wan chubi emanda mono la sune osu semene nang fatar hasteo thangmani bengaluru samung tangna bagai nokhungni thinangni kahamni bagai thinangni chati tei buchung sarnan bagai nokhung ni nangje thangmani bisi busuk romoi thangjak ma kalai kha tabuk jratei bengaluru na ang agi kaji ni sing mo Khaijak maximum 10 bosor roka khana Bengaluru tongmani ngai tabula sa khaiman ke 2 bosor ni bisi roka khana angka nangni nokhungo
tal brum brum do rang puisa rok rok hoi tongmani nini bwsa nini bihik sungni bag weekly hap chini nun rok bo tongmani sapta rohoro sapta hono ugo cereni tuition khorcho nini tanani resuni khorcho ro joto eglobina sapta ho rohoro da hingke rang puisa bo bepak no rohor jagui tong hingke tamoni bagui tini atomsa haike bo umahai lama romna nangkhana nang obono bo haike wansok ani nini bukhawa tamo wansok nang bojrawo ani wansuman ni kaisa no ang bini pabusuk jara ko mane kaisa ko chalaro bai mai pok samarong bo ang romaya ko nugia ko ang tongpro mobile bo use kaya ngai ang wansu bo bui bai hamyala mau tlang jaka bui bai hamyala ma Phwrwngya kana haini bagui rogo nong kana he wansu da tam ngai asu bosor tong phai mani chere krung chimi bona mai wasi ko nugia ta ngai ang wansu norokni abo bui bai notisa takukrawol norokni kaijak mani love marriage de eba keba arrange marriage de China bon love marriage na chong love marriage no lukurok norok khanai mankhana love marriage ni bisingo bo tini belai khana haste wana musungsamo tamoni bagui tini taiwaisa bo kumun chalabai thangna nangkhana rang puisa bo bepak man tong norok khanai tongkhana chini jora kesep chini bukhuk Rajkanya Rupini bo tongo jeng bono bo kok thaija thaini singlainai phia aboni sakang jeng takuk Rahul bai teksa kok salainai takuk Rahul nang khorang da khanai tong paithago nang tripura hasteni lukurokni thani eba keba naima thagrokni thani nini bihik tabuk jara jeng khanaka nini bihik no tabuk jara nogo kifilya ko ni obo busuk jara tui kubui nang saida man nini bihik boro tabuk tabuk to ani bihi borong kang kono sami khobor maya police bo FIR Khaijak borok bo tini bang kok saiti sanawa borok sabo nai to hne haibono tabuk su jara borok maya ko samia haibono jodi sini maya gana tabuk bhuk tong jodi tibrata ro jodi nai to ko jodi tiklai rimang khang ke ba bele hamo tam nenge kaisa sonsar kaisa busa bo tongo mane jodi nai to rimang ka kita kaham tam nenge ang bono kita utitsa tirna mo to jate next time roga mai tang to ni tam nenge sinalo police tabuk jara tui nini bihik ni number tracking rok do khlai nai ka hen bor jaga rogo tong nang sungui do nai ka borok mane nai to ni sauta tabuk su jara kono report ne ko nai to ni sauro nung bai mungsase kok rok kwrwnglai da manmani tong kasaro kasan rogo kede kwrwnglai kok rok saiman nang mudo masa ani joto WhatsApp block Khaijak jete hapan tegi number keto block Khaijak ya engkai kuno ang text ribo kuno reply ya mobile switch off manata bo PSO bo naimathang bedego nang nini bihik na naitungna bagui obo rikha complain rikha sina abo engkai Dolai district ambasa sub division Kwlayw engkai PS bo ambasa nota ambasa bo nini kami ke borok lai sina abo Kwlayw engko purbo nalisura area abo Kwlayw ta Sonaram ka berapa nini bihik ni mung ke tamo saida mano Manika Debbarma Manika Debbarma hambai takuk Rahul no jeng jora mang ke taiwisa kwrwnglai nai jeng Dara angge ang kaisa message le namu tu cinti brother no Sadi jadi ke cinti brother jadi an khorang khanai tong angkai ang kaisa message le namu tu sini je sikli je tongai rok norok ye ko mahai songtar ya garita thani norok ni jin busai be compromise kedi ham yakono ka hampano maima te kono ni jin busai be compromise kedi ma ka ya ka thang angkai Lini bo family hamyang nai bini bo family hamyang nai ngete kaisa ko kang sanam tu ngai jamai thana rono manai belake chapire ge samu jate next time je sana hini wansuk nai tongai rono bor buku nu kangge hamota hambai takuk no belai kan hambai bukhuk Rajkanya Rupini bai jeng haini hai kok salaina nai bobo jora kolok maromoi chini kok salaimani khanai tongkhana lukurok bai baksano Rahul Tamo Sakha bini bihik kamajagui bo tai lukurok na tamo koikha hello bukhuk Rajkanya nang khorang da khanai tong khanai tong Sadi bukhuk nang tamo wansok puila sagradi nini bwsai bomo bo dino bo salo nokni nongkhari thangka obo kisa saida mano puila sakang
Mano bo Mongolbar dino di boro thangon nongni onkharu mairok sawo bo thui Mongolbar besek ogo tarik 1 tariko amoni sekang nang nini Bwsai sabai koksa nang bona waisasek nudon nukha saidaman nang abri bo sabai koksa ba amati rok nang waisasek nin mokol bai thangbai nudon nukha mokol bai thangbai ni lugya buyano kisa kisa paran boro saiknaru ta angkano ang hordi borao baso mobile check khlaika bo whatsapp ti ko samani ang nukha angka ang bono saka tama hanai nang o buri be ko sao ba mami siklayw mami ni ang saka bono angkano bo sao ang ko seble au ba ani gari ka mani si reserve nau bo Bwsai ganang Bwsai khana kana no tama hanai ni sauta angka ang kuno mane borano ama haibe jwaro jonglia thingno khana ni wansugui dongkhata amoke nini Bwsai jong nokni nongkharmani busuk sal busuk skang rokni Koktwma bo 1 tarik ni nokni nongkhari thangmani sal busuk skang ni Koktwma o WhatsApp o nang nukmani abo hingga mahai 4-5 दिन हियंखा Rwkha bo ang abo bo thui hon ekta raw mobile check khlaimani sumoi saimano je sumai ang ama hini sabun simika bo bini phone bo tangriya hui mang tono no bo chasriya bo gari wono chasriwo angka ang horo check khlaibano saimaya bo thum direct khlaido ang naifano saimaya jat khlaiye Jeng bisingni kaisa Koktwma tei saimangka Nitu Das ni age kaisa bini Nokhung Khajak Khaijak ni khanamani nang obo busuk kwbai nang saidaman aba hini no khonawa ang nang bai thang nudon nukha boni puilani Bihik sabo bo kamini nang saidaman tabu lukurok naksa saida khnari mana bo kamini bini bahna je babai asai mani ana saiknaru ta Bache nung da dan ta sadi da da Nokhung Khajak bini burei tongo duiduni ni so angka bini bo samasa tongo magnai nei masa thikya masa tongo ni so da bini ja bahna je so bini buri ke sabo nang saidaman bini buri ni mungrok tamo bini burei ni mungka ang ration card do check khanai mani bini kagos putro joto bini loge tongo do ka bini ration card do check khanai mani Rani Debbarma suijak puilao bo nang bai malai na skang na Nokhung Khajak amoni yakulo nang bai Nokhung Khaka nang bai Nokhung khawai jeng nukha kabangma kotor social media hai kaba news channel rogo nini cherai tong kan nini cherai khorok busuk tong tabuk taiksa lukurong srai srai saida mano khorok nei tongo hengke norok ni kami rok hengke bojaga o kalaika Chinengke Kwlayw gonta sorang tabuk jara tui naima thang rok ni thani police ni thani nang FIR rok do kalaika Khaijak bo tarik rogo khaika tabuk jara tui police rok no tamo rok Koktwma rok pherogui sanga mungsasuk Koktwma rok do nang khanaka borok ni bisingo khunaya ko ang bara 1 tariko thango do angka abini horone loge loge FIR Khaijak angke police rok sawo 24 gonta yasa angko khaimaya case khlaimaya ni sawo angke budbar thanga jong di boro thanga angka borok khlai rikha angka budbar angka brihaspatibar dong khamun shukurbar brihaspatibar angka kaisa ana police rok kol khaika thanani dan ana songo nang bojaga ni songo angka ambak thawo ni saka angka nang aron tongdi ang police rok angka nang aron tongdi jong phai tongo ni sauda ga borok gari be phaika angka ambak sawo tongkhangka jong aro malai laye borok ano kwbangma kok sungka tabu sungma haikai gang je ongmani ang saikna rikha borok no angka borok sawo mobile ni angko tama singkama bono MI dong kamon abo to tong ni sungo angka ani gori ni sagata olo buri ni mangkha ba buri ni manai Xerox kha toni rikha borok toni rikha din sawo angka toni rikha thanawo buri ni tam mangkha o mobile ni bokhok boro mangkha abo abo mama Rahul roho ano abo kisa Xerox khlai thanari dihne police kasa rungke ba angka abo Xerox khlai dorkasto kaisa dorkasto ya abo no Xerox khai toni rikha thana takuk Rahul ni Bihik
bini bu charai gana dasingal takuk Rahul Sakha nung to khnain tong khana phuningo tong mani ba hingke bini nokhungo nini bwsai thangmani nungke saida man waisa waisu phano ang khaimaya kono parani borok saikna kata borani to nok ekdom nanglaijak nok kwbang hingke borok nok gana borok saikna ro borok rangja khalai maro nugu hno hingke aro thangai chuang nanglai maro nugu hordi borao borok berai kwbak lai nogo hamaro nogo ya lamao jagrom lai jagrok kha nugu ni sao ta borani nogandani borok kwbangma parani borok sao hingke tabu jelatai borok borok tong nung nini bwsai eba khwa nini bwsa rok phano nini phuningni bisingtwi kwrwnglai da mankha kisa sik phano maya switch off nini bwsaini nini loge Nitu Das ni phun tabuk bo kuno kokduk bai kwrwngwi maya amtwi da hingke nung tabuk lukurok no tamo kok kachar musung nini bwsaini bagwi eba mohai tongmung rokni bagwi nung lukurok no hasteni lukurok no nung tamo sana musung ang khato sanamusungo borok no je jaga mano a jaga no lukorok charo moi borok no sasti rinani ongthung hono nung nini bwsai no tabuk nini nogo taisa kifili da manna musung ang khat kifile phaibana ang tai bobai tongliya mane bono sasti rinani bagwi tai ani mungti bolun kwbangma najak alun no borinani ongthung nini mungwi lun najak Nitu Das bwswk rok lun nai thangka bo abo masusi sabi sate saga tiri saja kasa kasi hai rina sutai kelai ulun gari ni tai bangko bwswk lun bai rok nakha angko ni kan do unapana bondon arohan angka seleb jar pasta soita hai najak nini mungwi mang lun kwbangma nawi kalangi thangka 2 বছর যায় 1 বছর পাঁচি কায়াকো মাত্র 3 মাস হাইফোসি সুমানে tabuk jratwi nung maso talo waisa nung bepagwi aswk kwbangma lun najak bepagwi nini bwswk rang nang amono suna bagwi সাবিস সাতাই হাজার হয় না tai kaisa kok busung khanaka nini kaisa gari tongo a gari ni bohai no tal phaike no rang suna nang ni khano company o EMI rena nang installment amoke kubui da abo bwswk kubui chung je khanamani chung to khanaka অঙ্গ কবইনো hingke a mal khung gari rok hingke tabuk borok tong নগন দङ আবনি কাগজ হংকে বতলাং থাंबायखा namni bagwi botlang thangkana abule semi abo tan bai tlang thangka saboni mungwi a mal khung gari ani mungoi nung tabuk a mal khung nini nogono tong hingke abo talbrum rijak hingke abo sotoni rok langjak nung company betlang thajaklak dabo nung tamorok ni wansugui tong abo to go sui rang rori maya hingke batlang jangnai nita tabuk nung aithago nung lukurok no kaisa mohai kaijak rok ni nukhungo je mohai ke deramung nukjagui phaimani hasteo salbrum brum no social media ni bisingtwi hingke nung mohai rok no tamo kok kacharna musung abo joto jin tripura sorok ama herono mathagiri khangke janai borokno je ama heka thangnai rokno sasti rikhangka belai no jawda bora jate toisa next time ongya jak nini bwsai tabuk boro tongkhana nung khisaswkpan saimanya khudoklai eba ke saidoman saimaya ang wana do agero haini sawo bayre rawa gari driver rok bangma tongo chini dol ang wasase bro bai thangai berainai bro bihik bwsatlangai Nokhung khajak hwnwi sawo dabo engka ang wansaka bo ama herawan thangkana bo tabuk katal bwri tlangi thangmani hatar hasteo no thangkana eba tripura bisingno tongkhana nung kuno saidoman
Angka wan suka bo gari driver gano thangkana hanai ara dolog bai phun khai thangkana hanai wan suka Bini soi kami nini Bwsai nin loge song Nitu Das ni kami rok boro nang saida mang. ompi wo Ompi bo kami rogo nang saida mang. ompi abole ompi bo kami je abole ang sai me ya Nini Bwsai ni nog rogo nang Khaijak da. Khaijak na skang eba Khaijak pai rok. Khaijak bai Khaijak Ge tabuk nini Bwsai ni Nokhung ni borok bai kok do salai kede kereng borok ke tamorok saka no. min beta songbai kok sajang ang ni bu saga tini do chaliya bora so phaya no bora thangka khu saino tongo ni saida Borok saida mangkha nini skang do sai mangkha eba ke nang saida sai man bini bupayong eba nini Bwsai Nitu Das khoroksa katal bwrwi Khaijak haino hai cherai ganang bwrwi no bot langi thangka ni borok saida man nang sana skang eba nang saida borok saiman. ang sawi saimano borok Afur borok ni wansok mung tamo ni saka no. Abo lukurok no kisa saida tariman. bora to so bora thangka jinno ko to phaya apano khusro khwna ga na yang phun ka sung na ga na ni so Bini bata bo bata bai nang kok salai ga bini bata ni mung saida man mano tamo kalai Krishna das no Krishna Das. Bini buma upani mung rok saida man nini bakra jek bakra ni mung rok. mano bukhani mong hungke tamsin ka mang pok tong khang kintu thanao ka mui tong le sajak do bukhani mong ang pok thang bumani mong ke bukul das no Norok ni soi bo kami rogo kalai soi kami nang tong mani tabu. ang tongman da ang tongman ka khulai gon ta sora Nini bu haino ambasa PS ni bisingo na kalai na. जोङो थांलायबाय एकदम नाव गान्दा दा का एरिया बारासिम किसे आलगा फाया दा दनि बेखिनि Khanai mangkhana lukurok jeng norok ni bagai kwbangma kok tui phaika bisingni Rahul tai Rajkanya Rupini ni bisingtwi bobo kaijak Rahul ni Bihik Bai Rajkanya ni Bwsai tabuk jorao Nokhung yakarwi katal khe borok Nokhung khana hwnwi khari thangmani abo bwsajati kwbui jeng tabuk bo srai gesai manchugyaku police investigation naimuthangni bisingtwi rutukjagui tongo tabuk jora mungsa Koktwma FIR hwnwi jeng saimangkha norok khnai tongo kayam haikeno norok Chaya kari khnai tongdi norok ni bwskango chwng haikeno juda hastini mangphi rok tubui tongnai Khorang the voice channel hambai lukurok no.